Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satabi sabdulu oleh kami masa tabi arti dari jurut sahala apalagi nak neraja song dituran namora apalagi arti neraja tadi bagasan luaton song nibusion arti neraja tadi menaro siluaton bin balok apalagi arti nanabalok arti nalay pasur modon hay palubi mudah majuro naman jadi hamulian hato nali amang raja raja nami let yuk tuman arti narusan bagas borang nomor 2 ni hombar ni masukan hula-hula na kudang masukan di bagasan 2 doon sare turun bat hormaton arin arti na palagi tuhamu naman jadi surut siya bulonan pero jadak buru narasa tinalitisang rahub na at tungali amang raja nami surdu burang nami burang iron arti na dua sarakap sama ke burang iron na hombang ihudot burang iron baritana to sakapon arti na kahini raja arti na lesoy hombang mon arti adat na mora at tungali amang raja nami balingga madarti na hubalinggahon balingga na humutur-kutur baritaon da raja nami madung dapok man baritaw suhut sareto raja pamusuk arti na mga lehek tutur at tungali amang nabarangay nami rupa-rupana lektas songonimon muda mayor jamita jolo bandok ko nanong dinas takas mon nagkinidok ko nyak kamarado morak ko sa sudina dilaho-laho arti na imasong ditulang na poso arti na imasan bagas na martua ima arti na didaganak itong gani na maroon mo sa butulang silo mo ni Roha natutulad na jelas mon rupa-rupana soong nilok ko ni umpame sa nga pinamalumak kulingi sa butulang limang raja nami muda majolot taringos tiga disni raja sa butulna indun boset sidik tuan tanaw bato rupa-rupa na memang kuasa mon arti na naman jadi anak guru ni raja sa nga piturunan na mora nada olon arti na dioban arti na sa pitu dapur arti na kulilak ka sa pitu tonga do at tong muda majolot mapigay ditahi sa nga pinipokat di at daran at tulang na poso-oso nga ditulak sa butul na rupa-rupa na kayo suwang mo at sa ululong itano di tinggang udan at tong bigyan o mahe at tinamuda mo dyan at tarimot at tinaditulang na poso at tinamaksupsang mulak at tinamasong tuhuta bulang ng mangguan narong nilas mo nung dapat ang marcha ito at tinaimasong tuta mga doktor na inang ilugi at tinagabar kahangi at tong dalang haliyari ang raja nami sa buto na muda mo dyan di 2 hari sa mapitulari na duksal pumadong dapat mo nartina muda ba yun na to ang arti na san pagkasan huta bulangan nun apalagi ang arti na sa siliktuan arti na tanobato muda ba yun rupa-rupa na disipe madung dapat mo arti na muda ba yun hogar adat na sa budul ng dihataan apalagi naman jadi ibadah na at tong lalo arti na marsuksang mulak arti na arti sa siliktuan arti na tanobato arti na ling adong monda mumuasan arti na ni Pogat ko ni marani morak kuda sa siliktuan idiyamon alih naksang balik kon na baru panalik abit sibagan dua madon sa lupopak al bawut ubu arti na tolamon lidok kundali amang raja nami muda abit na lambat buru ko sa butong na turunan gunur regar monon arti na si Pirok na digiling-gilingan arti na di siaktar asulin tapos kung dulo niyan irpas kon dalaman bolak imasong dibulangan mangguan tayo lututuwa liya na buru kunin naman jadi hatana na sa binotoon muda to piti sa kapilok ang kukulas kami ng ito pinamat na sugari kaya na pagbobak-bobak yan ng mali ini berundung-undung bilas niyari on mararupan naman jadi tuan sa akin naman jadi kilip solong at tong artinadong lalo tubagas na martua muda majoruli ang raja nami panyambutan bururo sa butul na diharoro ni Rohan apalagi sa mga hadaron at tulangon muda majolo na marupan panyambutan bururo panlokon manungkap muda terlaksana sa sisi sa tuwang naging at tong nasambalik sa ni rupa-rupana nadong jagas nun muda majolo di haroro ni natulang na posoon nadong roman arti na menjadi surga burang rimat kamar walak bayo arti na burang dapat taut-taut arti na napataut di luhut badan na muda taon do di luhut badan na 2 pitulong nakanagigilon arti na sa budang ni Roha at tong dalam hal on rupa-rupa na bobe sa ngasungon dia muda majolo di dihatan ni burang iron na liya mang rajak na mimaduk taon mon nekon mo sa butul na at tong dalam hal rupa-rupa na
muda majolo dilaw-law pandokon na nakin arti na dipotang niyari naman dyan sa butol na pangalalon ng rajap sina namora ali amang rajak ko raja naman manong lapot ng arti na haming persilahon na sa ngapit tola mo ni dokon naman dyan ito dinggargaran at madung lapot ni para sukihon at tong dalam hal isa butol na muda majolo di dalam hal on muda sa kami majolo naman dyan nagporin do sa butol na nilungdokon ni morakon nakin muda naman dyan ipamulungin ng kilas mondot takkas at tinaling anak semaradak tu masa betul na majapal at tinadipaya di iomoma na marandam at tinadipaya-paya sa panjang menekon at tinadipatula-tula dungko damon on harapan namin pinagpangupa at tong nasambalik siya ni rupa-rupa na muda majolo marni dahon at tinadinatulang na puso na liyamang rajak kura dyan nami at tinalit na hukum doon at tinadibagasan bilik at tinalit na mga idumadahamin dali amang rajak kura dyan nami andigat niya mulutobi di sama waktu na sulit dia menular pinatulaman bolak nomor tuan jolo at pinatuling tapok na mamarsiputu sama pemarsitan dami kong na dono at tong nasambalik siya ni rupa-rupa na belit adong dokyon umpamana jolo sekali na muda majolo kadisnira niya jolo umpamana yung sa sidik buat tanah bato nabiasa dong dali amang rajak kuraja nami mudo mari ditutapian at tinanamar gambur emersi gambur pandokon na namartangga tuturo at tinggal lebut homo ali amang rajak kuraja nami dung lalon artina tukulangan mangguon le namang idodohamion aso di ba yung jolon artina namartapianon sa butul na song nilukun yung pamanihalaki jolon namartangga tuginjang artina namar pangiron artina namar pali-pali mga ito haposo tsaka pilabujingon at tinggal di anong musay na begodomo soro na narulak tupudi muda majolo taringot dinatulong na posoon apalagi jolo artina tulangon ali amang rajak kuraja nami Dungyo balon narot tugalang kang namar tuon noron li namak polis mahamin artina pagyan ni rajay asolik asing naman artina sen hal artina na dua dulu atong dalam hal i muda majolo dilaw-law pacap tanggal natin artina sama tudala tuay pandokon na tertinggal sa lubini iruba-rubana idi yang menulisan kami naman dira nagpurusut pulong sa butul na muda kami no di ganda mga rajak pura janami nami Panginoon at tinagyantiba na itong naging mangalami at tinatang pinamandalangin rumah tangka bandokon na let opok na daruang itsok kaya pasok-sok kami nagturunon biyak Tuhan namin ang jokon at tinamandali ko na dalang yun at tinatulong na posulan yun nandigat niya malatobi hindi kisama piliwag to na sunyang dilulibay na naman jadi ko at obang na at itong nalamhalon na liya mga rajak pura janami muda majolo kami sa surto dia nak corona muda majolo di pamulingon lekas orang memahami artinya na pagbuwak ko na ito badan yung dulu tidak matara dan arusan mga sekolah nomor 2 at tok sa betul na hulang ng opinion na sa aming parsanga kapag may mga rajak pura dyan nami doon na sa daborohan namin yun muda di kisilapan namin yun kami magparjolo mga ilumahabot mga iluisin tarbuti naman na rahak ko ututuk menadakon air assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik maduman minum daun disut siapa yang kolona to dia nak pun rasa kon dipisang lautna nadung di dok kimon niop kuning kotuk pangwalan bisuk di barasan di utawon takas tutu koragat kurajana mi nakat kita temuan malum basjana mambalosi atong lengpar dolo mau rajak kumangidas tali akhiri dolong pon niat kola dulu lengku pulau don darajatku raja nabi mandok terima kasih imatu badat si manari mulu di pasir pangtulon somon dalan at solat na daun darajatku somon adian dia matahun di bagas kodang namar tua di taporan di margarampe iturunan nyopur raja sojuamon apa pagadaun darajatku di namurno tubuh si jukat bayada di romain
on may raja kulirong kape baga-baga na olok ondo peletik kimaso tarabayan dia hormon niya na lumo-lumo na malumanyak kubjoli matobang indutsian nereng ipadag siripuan di gadis kape bayani bayo henggan on may raja kuraja nami lanan niya pimarati muslanat kape bayani baga-baga atau kuatak jolon na batu-batay nawatag kape marsada-sada atong nagkamel pas malualing kataon imot tuamat tarajay na tobang na toras ibagasan ni utaon saretonos punikotuk pangwalan bisok mamanjang malodon marapuyutani panangbat kape bayani handang roba mamanjang raja nami doon nagogoniat padomutay sareto raja nami ot sidenggan motibaya parroa na paragajamot kape di sinindong na manwat tuwadiat sosa mamanjang raja nami doon nalangkok paya sumalundidong sareto raja nami ot sidenggan motiparroa atong lenggala-gala niya itulong na raja punahubay kuwadag kadangan sa palay tanong maluaning darajag mo din na manolong ulang jolo nila ang lang daon na pangusayang atok sumambut madaon darajag ko sumaluang anduk kolos lidung nisuot siya bolonan rodianak boruna dasamon di pisang rauna imari para sidang anadat na maratuaon Boti malani Boti botohong na kalabang ilpastot na Malakang mo namang napili-pili na malamang sorak na toki sorak mo naglamang napandinan ni kabili-bili mabutong-butong ubaran ka palagi ng toki itong lalat mo hindi sumuro na di talo mo ang ditong kanyari. Salamat ka mo ang napan din namin si Panjang Ugo. Sinutunin niyang kanyari. Oo, kanya. Palsa bolas, si Pagtulo, palsa bolas. Ilombang na yung tinawaras kaji. Ang bolas, nagpagiloan. Upangiloan, kanapan din namin ang musukagulos ka mutan o susu. Amin ko, kunya. Tarapon na majualo na sanjong at tuwang napan din namin. Tari mo kasi raja namin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormat doon kami diha ko barjolo ang tinangatur ko naman jadi suhud kolon ihud doon anak boruna apalagi di muara dongan sa tahi na idokon ko pulipoto sungoni dipastak-pastak pagkapago di pagkutahon mo nabulong pagkutahon na ro siya jay sungoni siya dulu ila daw sungoni na doon dengan raja di luar ton raja korban balok apalagi habalok sungguh dia mata raja pamusuh apalagi dia mata panusuhan bulu na di hombar di ula-ula ini orang soro artinya salam tuamu artinya maraduamu suhut balon artinya sungguh dia kamu nak dingin Dina marsila motot kita sangat dina marsidik pulon dina pahula-hula kosa. Kaulo na tina taon-taon nuno dihani mararu kau susulpot mono. Ang giat ulak-ulahan moron madaw. Anong debet nagot pasahan mono dihani. Di alamat kolak na martuan. Dung bisoy kita pungo roman at kinartina. Napante di bawasan kuta. Manung kunartina. Dua mata naman jadi raja pamusuh adong demikian kesalahan artinya dihanya isang jauh putih lihatan artinya malung di artinya dituturi artinya kui amat raja pamusuh ngarong bidang kesalahan at surduan murangir mono tuhari maradukor si sulpot mono si mana tuh timandai ini kurangirong dia pola napuran mo kita matoba rupani on mawon si dalian mono tuhari magkuling pasang pion ahon naman jadi sedang unang
Di ba kasaruhan mo naman jadi marpasuhuton bola. Mula upatangitan ilihat mo. Di dalan-dalan niya Martimus. Lek di daganang mo na mardaganap. Pahumpo ni namar pahumpo. Daganang mo na marbuar Abdul Rifai Mayorang ni. Di ari ang lewat sangat di bulan-bulan larong salpo. Rupa ni Herodi si Matobang na. Manuturkon sa magimandokon. Bahasuhan niya bang madung matobang. Mula yang ida umur pe artina jiwa mang madung artina pantas. Naman jalan tidong arokap matobang. Ipabuat ko na artina anak si Lomolomo. Naman jujuri ko na bulo ni artina paghutaon ni Morana. Lalo magrupa ni artina to sa gahuta. Na marubuar at tanobato. Indun dilereng ni Gunung Lubong Raya. Tingot ang padang sinipuan. Kapatang si Mang Jojang iba na pabayong alang si Mang Ido. Mardalan-dalan at tuhutan niya lang nandiyalang irongkap kapag anong doon na Marso. Marso madiban na dinagadis na ulibulong. Sinuan mo yung limora. Namalo ang rupa ni sumambot lidong pahimpan hatan lanak ng boruna. Isiyartina dinaduwa si Manjujong. Maduwar tinaon parsambot lidong. Tayo sumulipid anak na puro. Kuperti na onarti na itamadong adong niya nagot marumatang ka. Rupa ni iya onarti na gadis ni Moramuno na napon doon at tinadilayot po na sungon ituturo. Nada raw at tinadilampas, dirampas na biloskon. Sungot sa lohot nito nga panak. Arti na onak ko na diyalang na tobak. Sungon yun ipabuat na tobak. Natobak sa gulangan ng sungon yun tinatobak sa tanobato. Rupa yun, manungod siya kita mo marunggapot kung terlaksana. Berarti noon, na menjadi parumay mo noon marugsalo sa Artina. Ada parumarupakan sungon ni Artina siyod sa riyan niya mamata, madungon Artina salo sa ibadatnya. Atau dinamarsuk sang ulak Artina siyan alaman niya. Tanong ba ito manujuan mulak Artina menjadi utusan. Dapat na tinawag ng parumay mo nito di doon badan na manuju ulangan mangguan. Rupa ni idi siya doon naman jadi poti-poti. Na di pa ubad ko Artina Moramon. Artina nung lalo ito ulangan mangguan. Di pa pa Artina poti-poti. Sikat talo, sikat hili. Dilombang ng panawasan. Tawag doon ang taligi. Apot anong buwan isi niya di bagasan puti ni Rohan mo. Tadi dari sirupa ni ay alambat puro. Nilopat sebagai pintua, sarupo pakal sama ni ujung. Iso artina marugusari madirohamon. Artina molo inda artina dirpas orang artina dialaman. Madiar kau menjadi tonan. On mo naman jadi artina si kamu lang di bawah sarong. Ipasahat mo artina Tuhan, mararu po si solpon puno. Ang jet sudah po naman jadi. Naipauban ko ni Moramon artina sudah po artina. Dirpas kalau dialaman, ulang menjadi tonan Tuhan siya mo na maratahan. At kung kami majulang naman jadi na tobang di bawah sagputa, iaahon naman jadi Panginoon mo. Artina, nadong doon artina na siyang kalbyot mo. Sisuwe doon, artina na pasampi mo no, doon lahan ang artina na tibalong. Pasampi mo di hami. Adong mo na artina na tinimulaw patang-itang itihatang mo no. Naman jadi lahanan ni siulaw na artina. Dua mo na artina na artina man jadi homo jampo. Mulusado na artina o na mga alo-alo artina. Na mga alapton di doon badan yung parumay mo no artina tumalak kasi tulo-tulo. Madungdapot na rupa din nilaksan ako. Sungon ini hamon ni Moramon na rosin siya sungon di siyang dulu. Madungan ang kinartina dapat ng artina manupod itutbog na. Kadungdapot ang nang iparasukit siya persapuan. At kung uli atin na rin mo kasi di hamon. Sungon yan kinartina. Molo majolo artina na duwa na inadong kulong at tinuktong. Artina nagkita na makalwalaw sila po puno sila. Narosan siya sa diluwat man apalagi. Diluwat artina tording balok sa mga balok. Pigsado mo dibay ko man artina man dari long at tinuktong. Madungdapat ang kami parasok yun. Mudah-mudahan artina. Ladibay ko na rin ito kami menjadi pargogo di hanggang ng amang ibadah. Pargogo mo sa mga taklarang na. At tuktik kala sa danay. Artina na menjadi manguha pardunguan di parumay mo nung anak mo. At kung mulaon, masal kang matugwan ang burong mo. Walang madulog timbangan na on mo sa Purginon at tina sa 150 mudah-mudahan at chok, menjadi 200 kilo.
Kasunod, ikomta siya dyan, ito yung asong arulis nila, ulang may naitan siya ko. Ako siya na pinanaman dyan, Artina, na to, iba kasad ko na, bahat na siya ng urang ihataw. Ito, bahat na pinwaral ko sa sorkonta. Apalagan Artina, nautusan Artina siya, pero kikbalok ka palagi na balok. Kaso na ako doon na ron, hindi na itambahan na to. Mulo awar kinajuan mga kasad ko tao, madinal tawak. Kung madulo na dapat, tutumpas umalo siya tukulos mo akhir matawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memanjak ujung-ujung na tuang topi-topi darajat na atong injang godang-godang ulat na atong alirajat kurajana takas mon darajatku mulai siya na tobang na toras di mga satku taon o punikotok pangwalan bisuk sumuni doon dajat dari bagasan niluwaton apalagi mon dajat torbing balok maduksuang darajatku raja nami imbo di dolok sarudumon di parasiraisan maduksa damon darajatku doot sa pangondok anggoton dinay maduk marsi jagit-jagitan sude doon darajatku pasawat pasanggakon tuopuy na kumorga langin na sumurot danoy nalumandat kape bayaban na sumigat daon na jari-jari didap-dap daon na soda opon dirimbur na soporuson o haruaya silawan janabanir parkolip-kolipan urat na daot para siyang unang-unan akke batu na daot para siraduan muda bulung na daot parundung-undungan banir na dayape paronding-ondingan takas torajak kuna tarabongal kamuna tarabarita na parga jadi gunung tua darajak kuraja nami jana tamat madon di andarowot memanjang raja nami doon na sangat dalam tua sareto rakyat not sudeda di parorot di luar longgom di tano siapa son atok parpisah kamu si jomba tua na malamot kape baya di balik dingding beleng raja nami doon na sangat dalam marobat tua na marko kang gimana nak daun mariring-iring muda janji muara lo bidaraja kuraja nami amben marku sorai kadi palaka na urap pion darajaku doon na lobi lengkop idon lo anik pa boto na atok tabobok honda somot soban janata pangimul parajaku somot kaderen janai tabalun honda rajaku la somon dide takas tutu dorajaku raja nami itaron na parambang-rambang angin jana pa jaring-jaring alogo apot pedong darajat kuraja nami natali beleki itaron darajat kurada umboto takas oleh rajaku mulai sian naret jadi na jolo memanjak kamu dorajaku parmata-mata nionas namar tidak daud tuku dibayar tu jolo tu kanan daun daun tu kiri timur tu barat darajat utara tu selatan marcita paralanok di laut sibora darajat kuraja nami binoto widon jatanga saboru-boru memanjak kamu dorajaku parrohana sonang namar ni daud tu sagalo penjuru
na pareme daun usang marusang, na parkarambil daun danarusan, na parlacat mot kape bayana busukan, na parataruntung na balimutot, na parkaret kamu darajaku, maribang-ibang, na parsawit bayana marondolan, diluat longgom ni tano siapa son, parkorbo daun di nagasari. Panjapalan daun turang panahuse Angke memanjang raja nabi daun Napar korbo 500.000 Naparinggit daun manuse-use Pertangga murajak putar silandik nanok Parpitu daun gajah marngai Okwi moncen bagas kodam Diluat longgom ni tano-tano siapa sot dia mata raja panusunan pulung nakual para kosay ditaporan mon ni bayo enggat diturunan mon ni si raja notung memanjang don marobat daina denggat sareton na marobat sude baya diutung bayo enggan daut siregan salat na dilawat kape baya dani bulung na diandang ni durina na diapit mon ni alopana totu daun na dilakuon ni tonggina basa dengan budi ni rohana turia saja wa murajak murajana ni mangalaka memanjang dongan na dua tolu marka lalumun atok urabi domot kayo baja panghidupat kape bayan bulung-bulung atong nakan mel pas maluani kataon imot tuop piraja panusunan bulung diluat longgom ni tano siapa sok tua mata rajay na koal para kosay sumambut mon darajaku sumaluangi anduk kolos lidung ni suot siya bolonan rodianak boruna nasamon di pisang rautna imari para sidang anadat na malatuahon boti malani sampai madai na pandai halok-halok nami inauli mudah-mudahan ni mambain dihitamar kesehatan bisa hitamar silaturahmi sunganon tuktung nikot tuluhur napabawang dito nga niyari salamat madaho sa panjong umur siyanhon ulang tuwidang niyari manakop tu si mandiangin mago baru dari dasosa horas madahon ton di mading sumbulungun madung mago buto muna di bagasan roha disuan madah tege napa ni siapa dung di dungui boto abu dege sumbulungun mago saya madah sesak napas kaporas dan si torbis na didurung manyokot nyari horas pada hujan terus boleh nut jenjang niari kagak darajaku duri ni pakat tonda duri ni hotang obanut be obala sangat dia nyan mengalah menjang mendapat pancamotan amin satu di mada dolo napande nami Jumat kamu udah data patur naron nama pantun terus tular nyari naron nasi dulu naron atong leng auton do hapingani ronda mutupaya leng awan do hapingani el pasan ni handa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh satta di 10 na lewat santabi dua salah ni dongan raja sumuni turunan ni namora pula dohot dongan maduk hadir di patar kolak dan paradatonon manumpas jana mambaluti lidungnya musude sucia bolonan suruni danak buruna samulai nakit pakal turus tuujung madung di dokut kamu ahana masa namu baliamu dot de hagitmu madung di dokut kamu pakalnya pimaktim sakit takas mei dia nak tubuh larut jalan karena pondok nama godang-godang at timun tung godang ni munyo pamatang na disuruh mon menjalaki rokap nitun dina napayepe baru munon napayepe manggu sungani baru mun napahululu siapa mendarat mon ni munyo diek godang naturus mo tu batang ayumi di napanapani si dikuan
dapat majisina di solong lima tanah nomor marga Siregar ima gadis ni raja ini oh alay bulu tolang na diduditnya ng bagya o ang liburo tulang kadi ko dong at tumangi ako ipamang panglungan matobang on makatanigan katanya nak undong marsuo dong gadis ni raja dung amajapan ni raja kotak-kotak putari na dilopit dua sabotoron poso-poso sonari lalu dibahat dalam toto siat anak nguyu majolodot gadis ni raja na mastek-tekan dong masih tok-tokan na masih elek-elekan dong na masih olo-oloan dungi dok Roma atani gadis ni raja udah porwa udah dipaku dan tubuh di rodang-rodang udah porwa dia aku di pasampil tuna tobang kepon mah atani gadis ni raja dungi di udut dia majolo sian tanu bulanganon manguduti hatani anak nguyu akon kialap dot dipabuat na tobang siat tanu ni sinipuan singkat dicari to di pasal losion mak ada dot ibadat nak di tanu di sinipuan non diobat kamu mak tu tanu di bulanganon di nama naik di tangga majolo budokon dipayakon medisi saksi kabar dot lak-lak saksi kabar dot dingin-dingin do jolo begwara koras waktu di madingin do diginjak pintu madung dagi don sucia bolonan amat tas dinatas pada do amat pada tanda dari bagas godang nama rengsel dua sabari pak tanda ni do nyerwa sude tare tangan mu mandagi nah dungon di paju mod juluan di pintuan non kurangnya tahun sungeni halas do halas di bulung ujung udah tahu dokter di dot badan aku leng napa ujungan mon putih mon hatani kurangnya tahun rupa-rupa na sol kamu marsatan lek sunguni mada rupa-rupa na mulak kamu cerci puan natukapan marmama anak singgalakan marmama boru kolong wa matang anak leng sayangan mar anak boru di paubat kon moramu mo cerci dupat sang atau bangun ni sidip puan majolo udok rokot putih-putih anggona akon urang kaya di putak di palut mahatubangan ni buta bulangan sanga isina di bagasan leksi katala pada sikatili aram galangan tajam nak santi sanga isina di bagasan betul-betul mon abis sebakan di tua abis dalam buru imot tona kiri solong ni atau bangun ni sidip kuat akon dirpas kualama na tolong pas tu pari anggona di saru gabetonan mo mudah-mudahan kok kamu di neja pun nakit udah 150 timbangan nakit ini raja isan kopi udah berangkat orang nyari menjadi 200 wah oleh kata ini nama itu udah sulon ope nama nyoran dia mengulang kok bagi barang mau syarat kamu ya coba nakit muda gadis ni raja ini mulu dialaman ni dibuat nah biasa mat katimbu tay mi itu aku kon muda di tulanganon bahar di tanina aku mat katimbu tu bindang no ope na pasat ko madiamu ope buat kamu coba ada warna kat hayuna tok kamu baru coba babu saya sohaiti raja-raja Jungi udah panggil ni anak pun nakin ben malung matobang ni muyu tulang muyu majolo sanga petunggan ni muyu aku dibain buat nama tobang ni muyu muda marti pinina moy marti pinina buat madamu marpangurai ni namodo muda acokot itu orang nyari sanga ahani pinui pabuamu dihami udah ujung atok cat kamu tentu bakal atok cat kamu on mai kira-kira jawaban sanga pe panggilanmu jadi son pe bayo-bayo na bodangi aso dibatanya surat kamu tembaga holi udah menatap dabun kamu baik godang dari damada pijot holi diel pasan majolo bayo-bayo na godang aso dibatani siri surat tembaga holi ope wahiri madot assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa
satabi itu asana diraja toksoni macutan napatutan bagindalena pamunung jati neng mamanja pujujung nutua topi darajatna ginjang godang tu daulat namatu galeamang rajaku raja nami muda pemang bege jana tumbas dari dunia mata raja panujunan bulung nang hidung beonyan bundul makala madung dapot nonyan dijagi imonan duk kolos di sucia bulu nadro di anak puruna rasa mondi pisang rautna atu ngalepoke mawon julu di sini puat orang harimau dan atu batak turun pulau kita liamang raja nami atu tuan jelek julu ni ang mutta julu bayang mulun atu ngaleamang raja nami ben marnilung dope onan wani amat raja panusunan bulung muda jongjong mawanan dia muda namana tapot tupi jokuling atau ngaleamang raja nani nele kita mana waning pasan niatawon imau tu amat raja bayo namodaging imani luat tano di siapa suuntak kasudari ya bang raja nami belek kita dodak luani cijago pitur bangan kae cijago pitur bangan dulu nama lodanian mangatak mangeto si baca isi surat tumbaga uling Kotina tau danian sude di para tuhurat pelecehan dari sampai hondanian tu sonari belek kita dodak luani guru kaki nama moto nama sana mubah atau ngaleamang raja nami muda berubah nombak tidak kita moto namuri soda baga ondaleamang raja nami dapat sawut munjulu jana dapat tulus asoda Daniat tunang niroa on mon jamat totong kumang raja layo turunan di bayoran beon takas don dale ama raja nani muda tersebut mosin wat tunasna macada bulu nadi dok parurat niat imun siap riba bayoran beon alum marobanak bukdoli marto bangun Indonesia tanah ni kota padak sini buat tutu mohon garis di bayuegan atau ngaleamang raja nabi muda naga tus mohon tauwe mutuangan cimora angan ondaleamang raja nabi dapat saut munjulu jana dapat tulus asoda aku mutu dani atunang iroa atau ngaleamang raja nami muda pyo naik sosa nada tarbenon bayada bang nasoman durung bopeo dalan mardosa nada tarbenon bayada nasoman durung takas dodale amang raja nani parjolo mangilas tadi ilong bangon dan yak pola julu parjolo dale amang raja nani mandok mauniate jana mandok dari mokasi jana tubadat cimanare muyu atau ngale amang raja nani tasambut mawon dan ngota balosik ima otu amat karajai bayo namodangi ima hondi loluan bola paradatanon boti madalwali bila berpikir
ito seminar na di alo-along niyang disipada. Seminar na di Sol. Idopol ahay dito upamay. Bidayong yung niya ni si Maningir. Manatak madbiksyo. Eksiyapas. Oh, Pamatak kumiwaya humitir ko ti susaknapas. Jadi si Koro Lidolok paruran kita tada. Oh, ngayon dapat ni maralo-alo na malobang yung paskata. oh, lalawa mo lala. At itong na sa tok-tokon, ayaw jalak adung di bobo. Utubo pa jululokon, wadung il paskalo-alo. Tay, mula sa tiyungan, naging padati o, at tinamuna pa julin na sila lang tingitang sumurda. Aporas di payabayun. Salamat ko si Padang Umur, oras si Hamuluan. Oh, lalawa sama-sama daw. Jadi diwalik ibu si Atok, ara ko para langon, artina, nabatan ni evolusyon. Jadi mo pensada mo na si Pengon lagi ako na dua. Waluwa. Jadi binajok yung iegwaton, manatak kay tuwarangan ng bara, ulang kaupaduaon. Iban jadi Imam Ben Malara. Norak ko iman sebagai sumpahin natin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk sa kami 10 doon hormat at tina tunatobak di wakasat tahun songon ni raja di 2 tahun apalagi raja torbing balok jaya torbing balok dulu upasuruk at tina di balobi di batu raja padusunan bulung narwasyan bagas kodang sumuni naman dyan ulang-ulang ang ulang at tinalisot ko may galang tingin doktor upuan niya pida pokin din yung kodang torangari niya pidokol at tina diwana bensita doon niya hula-hula na ko na kulipasyo kung tupagaw ya di surat tupagaw ni God pinanoroak ko na naging karubay pida pastak na doon itong pagpapago ka sundari leng alat na jolo, leng tapaw manuman konlan. Jadi dison, sebenarnya akong kacauan pasurat kong pagahuli. At dison pertama to, ya musuh bol so ni anak burun. Dison, takastorang. At tina mo na ni Panginoon noraku, nabahat ubeng. Jadi pilaksana nyo, noraku pilaksana yung burilo na to. Artina ni Panginoong Borilo matalak sa daon. Ila karya johat jogot, ara na rubeng ilang kinalok kabak, habak kalitingal tukko. At tinabilo ko nung puyan tong artina mula majulun niya sa mga patsa-patsa jogot, urak sa kabuhan. Dahil bilang karya yung originon artina di son, pertama, disurduat kauma artina buragan jolong. Ima ito naman din parmen mo, burunal yun sa kawal panguli. Ulak tas sokot. Sada yang kedua ada musye artina dison dihamu sucia bolonan dibayar na artina menjadi cukup di artina boru na diol sulbai pangoli sebagai alang ulu tumbang bosan dibalik ni musye artina pula menjadi parmain munu arti dumunu takas torang yang hukum lu beri bakasan pilih dison na sakut pibe Artina ipake ba? Artina boruna na moraon sa kapianak irajaw. Artina na marjambang marjambeu, margading margulele, marretong martapak kula. Artina on ba na disampan niya binggoda. Muda majuli naman dyan sinuat tulas mulo. Iwan na nilok ko si baka diktua. Artina sana may artina naman tumudulang sana tumumaptano. On pa siya bagay naman dyan, ipakyan si Laganak Mono. At tinaalong disi oyoman ma, at imat ko alaman bolakon. At tinalungalo hapot walang, at tinalungalo to alaman bolakon sa magpadyuk to alamon tungang kosa. Abusude susya ko lang sa kunya anak kuruna. At tinamar pabuha to anak ni Raja Sunang Amora. Karlubi-lubi to Raja Panusulan Burung. Ahir naman dyan atong kolos sunong buring niya liyon. Talak sa naon ma. Udah surat tumbagaw ni Norak, kol majulong kantang karidor buring niya liyon. Udah majulong natok at tinapila sebagai
anu holos mulu at tinasonero kondon majalon do opon at tinapula menginay abang kali tinggal kuko at tinapila bulong na muli manos sa kapilahan dan yan na muli mosok at tinaatsyokon maatina kasidang sebagay na manjadi guwar matobag na kanak unuon at tina marnipi marinamon marpangarway dinamon Arboti naman oraksu isinisurat kung bagaw lingi ope kuda majoloy na apot adong nasala sa pinahurang benison ng tawag puya adong tulisan na mo kinasutar bata at tina ison ling paulak no at tina di mikropono at buoy at tina so dapat di jagin kuragir mo yun Arboti ma air matakon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Hola! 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 Marsi
Nadonong para sa maulian Iya mo na duwa siya ni matuudo Na matutulay tutuwa lang uno Alang ulo ba yan to Gako sa doon Malalas ko at niyang patuoras doon Ipayahan dan tikat-tikat Ipayahan ni Holong Salamat diyan na matuwag Mundo manidog mabayang idoon Sa ito dalidog mga misan Kadabi baya mulo para patuon Marsamo naman doon Hindi unang karoon ng aulili Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur tu Tuhan telah berkuasai. Kemarin masuk waktu kesehatan, kesempatan dapat kita marluhut imadi galakak siriaunon diboringin niarion. Dan salawat dan salam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama robat kita san alam nabolak imat walam natorangon. Mudah-mudahan saja mendapat sapa kita di hari pertimbangan. Atau satabi 10 doli masatabi. Tutua sahala di raja, songoni anak namora. Songoni naman jadi raja di 2 tahun. Apalagi raja Tobriban. Upasuruh upanobi tahun imat 20 raja padusunan gunung. Songoni bayo-bayo nakodang. Artinya dison madung roy perintah ibasan upwi raja padusunan gunung sian bagas kodak. Artinya takas muda kalabak siriaunon nagion bukaon mak. Dison sebenarnya kita nanggop membaik peraturan nama notor secara adat. Dison dege kita tangi kita. Dison milana parjolo manortor. Parjolo suhut siabolona. Habis terus tukang ina kami parebar. Habis atina suhut siabolonan. Terus tu anak boru. Habis anak boru. Terus atina tu pisang raut. Mudah habis pisang raut atong manusul mamora. Songoni artinya raja di 2 tahun, apalagi raja Turbalo. Songoni ula-ula nagodangi ditutup oleh padusunan gunung. Jadi mudah pinata suri padalik songoni batong berjajar. Jadi bila peraturan artinya dibor ini arion. Bila nama doktor barisan suut siabolonan sangapai amat tasuri pada nakon mabaki kupi aduto. Marsi saping, ulang marsi patu, dohot ulang markacomata, dohot buse pangidoan, ulang atong tangat pendek, pangidoan aku dong atong baju godak, dipakai baju godak. Jadi dibaliknya atong bina na bangay pianak pun, artinya disonben, namar kombrita, namar rai-rai to songorati di jalan, marparaturan kita. Sa meter ma artina jarakna. Jadi bila nama notor atau bila marsitikot tong artina morani ulak ngiyat tutong-atong. Iya nama siya apa ni? Jadi ona seringan do ida manira manor to marsitik po morane. Iya tutong-atong. Gabi morane no mga yapiya. Jadi on harok rohan di artina dihitaot sebagai melaksanaon ada ton harana. Ada ton tahargai, ada ton adat adoon. Diwalik ni Muse, mula bajolo nila melanggar abayuisyan secara agama adong do alim ulamat tadi tahun. Diwalik ni Muse, bila melanggar abayui artinya secara pemerintahan di negara adong do kepala desa. Norak sebagai himbauan dihitau sasudena masyarakat desa ulangan bangu songoni komna bila daun na dono na roma ngunjung ambil artina beriniarion
muda para turaw naron artina para turat tamaon naro aku jadi son sebenarnya muda majolo nitong acara margondang pandok na adong dondon surat izin artina sa pemerintahan artina perlu dibaca artina on di hadapan kita bersama artina dison asol taboto ahay isinion bila adong to pelanggaran dison bosobar kita honate jadi naro aku na diharap secara pemerintahan artina asal dibaca surat izinon asal kami bersama tarbotinan orang sebagai himbauan di tahun sasudena tekutup do medisol do bentong artina upuan do bagiadong do bentong nahurang hataon na saku norak tambahan hataon tenggo na ako saku beto hataon pinatambahan ako na pambataon no na wida so dari na puso pambataon jadi semua ini tahitaman. Jadi mudah secara surat izin sendiri mudah menukut ukui sudah artinya raja di luar tutur bimpalok. Semua ini nama jadi mudah-mudahan aku lagi mudah suraton sendiri rapta tiup maun mudah dok pelanggaran teson rap pelanggaran tamu tarbutil meraku hatana ututuk ma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya biar orang aja bentar lubang lo deh. Jadi nak kita berdoa deh. Hidup pun tidak dison sebenarnya hidup pun ada kita tidak mendotor dan ulang atau lepas kacamata. Doa ulang bersifatu. Indah tolak bandiru pakaian ni baru na dioli doa payung pangoli. Dorak pun berdatang. Jadi mula pakatak paketok. Dua satu bila pakatak pakai tombor India dion, dua sasuhut, on dah malu amanu dion, martayamu. Mora buse sada, san anak boru sada. Oh menorak sekar bila lah tu para jauh pesiap dah menjadi pakatak pakai toan. Jadi norak on menorak sebagai para turat tabur inon. Tapi adong atau mungkin adong napura. Nah salah artinya di lempar ketuson sangat pedi dong ketuson on pengurang na asal disampaikan tarbotil menorak kuda hatana dot kututup ma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.